Merhaba arkadaşlar. Welcome to Turkish Language Academy. Here is a detailed lesson on her yer, bir yer, hiçbir yer, herhangi bir yer, with meanings, explanations, and plenty of example sentences. Turkish words for places: her yer, bir yer, hiçbir yer, herhangi bir yer. Her yer means everywhere. Her yer, everywhere, meaning all places or everywhere. Its structure is her means every and yer means place. Her yer, everywhere. Example sentences: her yer sizizdi, her yer sizizdi. Everywhere was silent, everywhere was silent. Bu çiçekler her yerde bulunur, bu çiçekler her yerde bulunur. Bu çiçekler her yerde bulunur. These flowers can be found everywhere. Her yer karla kaplıydı. Her yer karla kaplıydı. Her yer karla kaplıydı. Everywhere was covered in snow. Her yer karla kaplıydı. Everywhere was covered in snow. Onu her yerde aradım. Onu her yerde aradım. I looked for him or her everywhere. Onu her yerde aradım. Onu her yerde aradım. Onu her yerde aradım. I looked for him or her everywhere. Common phrases: her yerden insan var. Her yerden insan var. There are people from everywhere. Her yerden insan var. There are people from everywhere. Her yer çok kalabalık. Her yer çok kalabalık. Her yer çok kalabalık. Everywhere is so crowded. The next one is bir yer. Bir yer, somewhere. Bir yer means somewhere, meaning a place or somewhere. Its structure is bir means a or one and yer means place. So bir yer means a place or somewhere. Example sentences: bir yerde oturup konuşalım. Bir yerde oturup konuşalım. Bir yerde oturup konuşalım. Let's sit and talk somewhere. Onu bir yerde gördüm. Onu bir yerde gördüm. I saw him or her somewhere. Bir yerde hata yaptım. Bir yerde hata yaptım. Bir yerde hata yaptım. I made a mistake somewhere. Bu kalemi bir yerde unutmuş olmalıyım. I must have forgotten this pen somewhere. Bir kalemi bir yerde unutmuş olmalıyım. Bu kalemi bir yerde unutmuş olmalıyım. I must have forgotten this pen somewhere. I must have forgotten this pen somewhere. Common phrases: bir yer bulalım. Bir yer bulalım. Let's find somewhere. Bir yer bulalım. Bir yer bulalım. Let's find somewhere. Bir yerde mola verelim. Bir yerde mola verelim. Let's take a break somewhere. Bir yerde mola verelim. Number 3. Hiçbir yer. Hiçbir yer, meaning
No place or nowhere. Its structure is hiçbir means no or none and yer means place. So hiçbir yer means no place or nowhere. Example sentences. Hiçbir yerde bulamadım. Hiçbir yerde bulamadım. I couldn't find it anywhere. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. I don't want to go anywhere or nowhere. O kitap hiçbir yerde yok. O kitap hiçbir yerde yok. That book is nowhere to be found. That book is nowhere to be found. Hiçbir yerde huzur bulamıyorum. Hiçbir yerde huzur bulamıyorum. I can't find peace anywhere. Hiçbir yerde huzur bulamıyorum. Common phrases. Hiçbir yer güvenli değil. Nowhere is safe. Hiçbir yer güvenli değil. Hiçbir yer bana evim gibi değil. Hiçbir yer bana evim gibi değil. Nowhere feels like home. Hiçbir yer bana evim gibi değil. Number 4. Herhangi bir yer. Herhangi bir yer. Its meaning is anywhere or any place. The structure is herhangi means any, bir means a, yer means place, any place or anywhere. Example sentences. Herhangi bir yerde buluşabiliriz. Herhangi bir yerde buluşabiliriz. We can meet anywhere. Herhangi bir yerde buluşabiliriz. Herhangi bir yerde kalabilirim. Herhangi bir yerde kalabilirim. I can stay anywhere. Herhangi bir yer önerin var mı? Do you have any place to recommend? Herhangi bir yer önerin var mı? Herhangi bir yer olur. Herhangi bir yer olur. Anywhere is fine. Herhangi bir yer olur. Anywhere is fine. Common phrases. Herhangi bir yerde buluşalım. Let's meet anywhere. Herhangi bir yerde buluşalım. Herhangi bir yer fark etmez. Herhangi bir yer fark etmez. Any place doesn't matter. Let's have a practice exercise. Translate these sentences. Everywhere is beautiful in spring. Everywhere is beautiful in spring. Türkçe. İlkbaharda her yer güzel. İlkbaharda her yer güzel. İlkbaharda her yer güzel. Number 2. I want to travel somewhere new. Türkçe. Yeni bir yere seyahat etmek istiyorum. Yeni bir yere seyahat etmek istiyorum. Number 3. Nowhere feels like home. Hiçbir yer ev gibi hissettirmiyorum. Hiçbir yer ev gibi hissettirmiyor. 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 Number 4. You can eat anywhere you want. You can eat anywhere you want. Türkçe. İstediğin herhangi bir yerde yemek yiyebilirsin. İstediğin herhangi bir yerde yemek yiyebilirsin. İstediğin herhangi bir yerde yemek yiyebilirsin. That was our today's lesson. I hope you liked today's video.
Be sure to let us know in the comments. Don't forget to like, share, and subscribe to Turkish Language Academy. Thanks for watching. Görüşürüz.